Bayap sabak sabai tui khoro tukuna ni thangwi Twio kwlwkgwi langma chokha bisi char umorni cherai. Opatimung unukuti hangkorni nobin sorani depa sora amchayo langma chonai mung borun chakma krak sal sharikni dambrei tamani jorao sakbak sabai tui khoro tukuna ni thangmani bisi char umorni borun chakma tuyokna rengnyani bagai tui kuthuku thangai sogaikha bini chirikma khorang khanawe amchaini lukurok thangai sogai laikha koktoma rohorjakha pecharthol naimathang khorni naimathang khorote horbathanai tangbedek roknobo fia bini langmano naragai manliya jora kolok romoi rutugui bo borun chakmano rutugui karewi manliya angai paithago NDRF bodolno maringkha Twio hapna korungrok jora kolok romoi rutugui naimani ulo borun chakmani mangkathino karewi mankha nukhungni borok rokte amchaini lukurok kha khamlaikha mangkathi manmani ulo